Hi, my name is Jaime Gallo from Huemulín Comic Store. There has been much discussion regarding the alleged scam by DC to the creator of Superman. Se ha discutido mucho respecto a la supuesta estafa de DC a los creadores de Superman. It must be said that it's a payment of $130 for the purchase of Superman was nothing out of the ordinary at the time. Este pago que se le hizo por $130 a los creadores de Superman en esa época no era nada extraordinario, era común. In addition to the assignment of the right para entregar los derechos, it was a common practice, era algo común. But what did the contract that the young Siegel and Schuster signed to sell Superman to the DC say? Pero, ¿qué decía el famoso contrato para entregar los derechos de Superman a la DC? Here it is. This is the contract, and here is the famous Superman purchase check. Y aquí está el famoso cheque por el pago de Superman por parte de DC. And this is the man who won the lottery, who had no idea how he was buying, Jack Leibovitz. Y ahí está el hombre que se ganó la lotería que no tenía idea de lo que estaba comprando, Jack Leibovitz. Veamos lo que dice el contrato. Let's see the contract. The Superman contract. Ahí está el famoso contrato. And the famous check. El famoso cheque, el pago. The payment Superman purchase. And Jerry Siegel, el creador de Superman, the Superman creator, and Jack Leibovitz. The man who won the lottery. Este es la persona que se ganó la lotería. Who had no idea what he was buying. Jack Leibovitz, y que no tenía idea de lo que estaba comprando. Superman, nada menos. The Contract. Detective Comics, New York, 1938, el año 38. Dice, the undersigned, an artist or author, and have performed works for the strip entitled Superman. Ya, yo el que suscribe, soy artista y autor, he realizado la obra titulada Superman. In consideration, $130 or bucks, por $130, agreed to be paid me by you. Estoy de acuerdo en tu pago. I have sell and transfers such work in a strip. All goodwill attached thereto an exclusive right to the use of the character and story. En contraprestación de estos $130, ya transfiero dicha obra y tira a toda la buena voluntad junta y el derecho exclusivo del uso del personaje y la historia, la continuidad. Continuity and title and of the street contained therein to you and you assigned. To have and hold forever, and to be your exclusive property. Ya está entregando la propiedad exclusiva y acepto no emplear dichos personajes en otras historias y en ninguna otra parte venderlo. And I agree not to employ said characters or said story, and any other strip or sell any like strip or story contain the same characters. The names contained therein and under any other names at any time thereafter to the any other person. Ya dice que no contenga los mismos personajes por sus nombres contenidos allí o por cualquier otro nombre en cualquier momento posterior, entregarlo a cualquier otra persona, firma o corporación, firm or corporation. Or permit the use therefore by said other parties. En cualquier otro momento o lugar, persona o corporación, o permitir el uso de los mismos por otras partes sin obtener el consentimiento por escrito tuyo. Parties without obtaining your written consent therefore. The intent herefore is to give you exclusive right to use and nuisance. That you and said characters or story and the use therefore, thereof, exclusively, I have received the above sum of money.
La intención del presente es otorgar el derecho exclusivo de usar y reconocer que es el propietario de dicho personaje, la historia y el uso de los mismos, exclusivamente recibido el dinero en conformidad. Esto es, this is final, esto es definitivo. The right was sold in good law and legitimately. There's no return or appeal. Esto es definitivo, lapidario, legítimo. Desee compró en buena ley al personaje. This is why Siegel and Shuster did poorly in subsequent court trials to recover the rights of Superman. Por eso a Siegel and Shuster le fue mal en los posteriores juicios que le entablaron a DC. Porque este contrato es lapidario, o sea, es definitivo. DC lo compró en buena ley.